batallas de rap del friquismo. Las tortugas ninja contra los Power Rangers. ¡Vamos! ¡Alto, monstruos! Venimos en nombre de Zordon. Mirad que hemos visto engendros, pero no como vosotros. ¿Son humanos? Algo raros. ¿Reptilianos? Chicos, son solo pobres bichos deformes adoptados. Venga, vamos. Mighty Morphin Power Rangers. Somos clásicos muy trascendentes. Sé que queréis formar parte de este team tan excelente, pero tristemente no estamos buscando un miembro verde. Fuimos convocados con un objetivo que era expulsar a Rita Repulsa y frustrar su destino. Nosotros somos los héroes elegidos. ¿Vosotros